I lo ta, i be makaipipa i e Pa Mung. Pa Kap aw. Oi. Kei nong thei a le. Hong thei mah veng aw. Nang hong pai ngei maw le, koi a kimu hi a? Kei hong pai ngei maw le ci lang. Neu mahmah lai mai ning kong pai a maw. A tua i beh lai mah a nangma suah, ngen zo, i beh i suante laibu a tu la kan dia. Khat vei ka neu lai hong pai ci lang. Ka neu lai ci lang. Tuni kum 20 pha tai ve, i laibu bang lai maw. I ve. A tua ia. Khat bel ka kan kan a le na nei zo sam nge. Thupi e, thupi e. Ai le, lai kikhah ta ina, i pan to samsam nin maw. Ina kipatna thu ngetsak ding ina, Pa Mung amah Jesu min tawh a cial hi nei maw Pa Mung. Ina kipatna thu ngetna hong neihsak le maw. Ole. Thungetna nei pah maw le Pau Tawng. Thungetna kipan pau le. Ole. Thungen ne le, na kithukim maw le. Vangliatna le minthanna tawh kidim tawntung a, kote nuntakna kha le pumpite hong kepsak den Topa Pasian. Nangmah in ah Topa Pasian aw, na tate thupha hong pia in, Pu Ngen Zo Suan suante beh Topa Pasian, leitung bup a om na tate khempeuh meeting ding thu kikum khawm ding ka hih manun, nangma Kha Siangtho Pasian in kote lakah hong om inla, Topa thupha hong pia in. Ka ngel ka hawmnate khempeuh nangma minthanna hong suaksak ta in. A ngel a hawm, a vaihawm na tate khempeuh thupha hong pia inla, tuni taka ka kikup duh thu le late khempeuh nangman nong makaih a nong kithuahpih tawntung ngiat ding lunggulh in, ka hun ka vai khempeuh nangma khutkuak vanglian sung apin, Jesu Khazih min tawh thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Ina, i lai-ah tuni tak mate, i beh suante beh mataw, leitung bup suante beh, gam tuamtuam, gamla nai ta leh gam tuamtuam pan Hello. A kiza kik na? Za kik mai. Hello. Kiza kik tai. Oh, ina, Zoom kipan nang mataw thu ngetsak Pa Mung tungah nakpi takin lungdamna i ko masa hi. Ina, ina mataw i maithak muakna ci diam aw. Ina, khat kithei lo zong ding maw. Ina, hi i Zoom pen tua tak ina, Pu Khual a pan maw, Pu Khual Facebook na lai kikhai ina, tua pan zong a koma peuh na share sak leu cin maw, tua le tunia i thu kigente zong, lasaknate zong mataw i beh tengin zong mu ding cih maw, lunggulhna hi. Ina, tu ina, maithak muakna mataw kimeisiatna nei tosak ni ina, i lai-ah a talham pen maw, i Pu Langgo Kap pan na pan to in ina, ciang khatkhat mataw kisam lo ina, khatkhat ina hong gen to samsam leu cin mataw, cih khat tua kimeisiatna khat nei ni ei maw. Tulaitak i omna le i kham khua le i tenna khua maw, i le i min teng maw, tua teng kigen to samsam ina, khatkhat ina a sam i pah ni ei le. Pu Kap, na mic khuat kihong ke. Pa Kap a mic kihong lo hi vo. Nan maw. Hello. Kiza na? Kiza tai. Kiza tai. Oh, kei pen ka min Lang Go Kap hi na, Ngalbual pana piang hing. Phai ka tun zo, Kawlpi phai ka tun zo kum 45 bang pha ta hi. 79 kum a phai a tung suk hi ung. Ina, beh tawh kisai ina, 95 kum a kipan ina Kawlpi pan Khaikam dong beh ukatha tam li sung sem ina, 2000 kum ciang ina, gambup beh lai atpi ina, a dun i mu sem ina, laibu, beh laibu a tho hi nei 2004 kum a beh. Tua ina, hong meisena tawm khat hong sau pian vakin. Tun kei hong zunkhum sikhum natna nei pian, teek pian ta kei cianga, ka dam lai ina hih gambup beh bawi i cih kum 625 cin suante, Kalzang suante min kilawh zawh. 625, nidang ina 650 hong ci kha ing ina, 625 a cin hi ina, tua zawh tu kikal sung peuhmah a Kawlgam bup behpawi bawl nai lo cih thu ahih cianga, tu kum ina behpawi bawl ni ina Kawlgam bup min tawh, beh laibu sunga a gel nai lote zong beh laibu bawl zawh kum 20 bang hi tai ciang, tua a gel nai lote zong kaikhawm to ni ina, gambup beh committee, standing committee khoih ding ina, tua ina laibu a zom to ding, khang a kan to ding sub committee ina thuah to ni cih tawh, hih behpawi ding pen ngimna i nei hi ina, kum 625 Jubilee pen tun a kibawl pan ding ahih manin ah, na vekpi un hong hanciam un, no teng mah i sum le pai mah kingak hi, bawl nadingin ah, Kawlgam panin ah, i beh khuapi teng ci leng, Pi Dawta in 130,000 bang pha a, Budiman in 40 bang pha a, tua Budiman le Pi Dawta bang kang tum in ah, Tedim bang ah in 80 pha in ah i behte, galta in, in kang tawh bang tawh, bang zong in za bang pha in ah, galta a om zelzul mang uh in ahih hang, tua galtaite khempeuh pen Kawlpi ah kigawm khawm ahih manin ah, 200 100 i neih sun tek tawh, 2000 1000 i neih sun tek tawh kigawm khawm le hang in ah, hih na lianpi, laibu bawlnate ahi zong, committee phoihnate ahi zong in ah, hih galtai lungmang a omte khempeuh zong an nekpihna, hehnemna, nekkhopna cih kawm zong hi kawm in ah, Jubilee pawipi zong ahih manin ah, tua hong hanciam un ci-in ah kimeiset kawm in ah, tua hong hanthawn nuam ing ei. Meisetna hi phot ei tua maw. Tua bel meisetna hi phot in ah, a ban maw, Pa Mung, a zum a Pa Mung ci ni, tua ciang ban ban hong paisuk bawk maw te. Meiset zia vawle. Bete. Pa Mung koi lai tung kik a hia le? Pa Mung. Hello, kei maw? Ei. Kei ding maw? Nang ding ni ce. Hello. Lungdam ei le. Tuni takin ah, hih bangin ah, Zoom tutkhop theihna pan kimukhawm thei man ka lungdam mahmah ei. Kei pen Keiyang khua mi hi a, 1965 kum in ah Pi Dawta tai ung. Pi Dawta pan in ah ka pa le ka pa Vai Khan Pau hi in ah, Pa Cin Suk a Cin tawh beh laibu bawlna, buk uanna, a thukanna a pa ka pa hi. Kei zong beh tangthu vai lunggulh mahmah ka hih manin 2007 kum panin ah beh makai in ah om hi. Tuni dong ciang dong Pidawta khuabup ah Suante beh inn zaval sungah beh ukatha ka sep laitak hi. Kei pen Pidawta khua hi. Pidawta panin ah inn le lote khempeuh ngal kangtum mah ahih manin ngalta in ah tu laitak mun lai-ah ka om laitak hi. Kei ka min Gin Sian Mung hi. Lungdam ei le. A banban in kigen to vo le, mi 10 bang om lai, tun mi khangtai maw, hong kigen ziahziah vo le khatkhat in ah. Lianpi na. Lianpi na. Hih Vivo pen kua paka min, na min zong laihsak ni aw. Vivo V12. Ngen kik ning maw le ka min. Kei pen ka min Dal Khua Lian in ah, a yang ka min nong kisap zelna pen David Lianpi hong kici in. Kei pen ka khualui Tuilang hi in ah, a yang ka pu ka pate bang le kiphualna masa pen Phaileng in ah, kei pen i beh sung pan a bang le hong kitheih didan pen ah hong thei lo zong om vak in ah, bang a leng thei lo ten zong nong theihna du ci ni na maw. Ei, Kalzang Suante beh sungah tulpi a nasem, Ngenzo panin ah khang 12na maw, Pu Awn Thual ta Pu Sawm Tual, Pu Sawm Tual ta Thual Khua Nang, Thual Khua Nang ta Cin Ngo Mung tapa ing ei. Hi in ah tu laitak pen hiah Bangalore ah bang le BTh first year kum khatna sin a ka om laitak hi. Lungdam peuhmah ing ei, bang a le nung a i Zoom meeting masa lai zong hong kihel sawm lua in ah, a yang a sang a om ei ciang a ei thu tawh kingah lo in, a tuni siapa kiang a ngen tentan a kei zong hih khawng ah Pa Kap in ah a lunggulh mahmah bang a maw, Pa Kap dam lai mah zong bang a le i mel i sa, i beh le phung a it, i beh sung a i lutang teng mahmah mu nuam lua, lawp ing ei, lungdam ei. Amen. Ka tong kimei sa to la la bo le. Ya khat zong David Lianpi mah maw? He, David kei, Kham. Khat. David Lianpi khat om lai ve aw. Tua la. David Lianpi a tuam in, David Kham pen a tuam maw? A min na thei uh le, a min kisam mai ve ua, ke pian ve ang. Ai ve le khat khat in kimei set vo le. David Kham nang pan a. David Kham, Doctor Pau, Pa Pau in kimei set in maw? Kei a nunung pen a ci ni ei, ina a dang banban pai lo le. David Kham hi ciang Samsung pen maw? Kei ka minpi Thang Phan Kham hi ina. Tedim ah ka innpi uh, Tedim ah om in kei bel ahih leh Mizo gam ah teng veng in. Mizo gam tu laitak Sesi ah ka ten laitak hi ei. In tu laitak lian bel ahih leh Bangalore ah zin suk pak ing ina. Tua teng ci ziau phot ni ei. A kicing kei deuh hia? Ngai, ngai. Tua nang omna lama i beh saziante khawng kaikhawm in lang puak in aw. Aw, aw, aw. Ai ve le, a banban na. Sesi khua i behte ka ten na i behte tam mai. a bawng in hong ciamteh inla, ei suante sungah Suanzong bawng, Suankhut bawng, Luahlang bawng, Suanman bawng, Mangngilh bawng, bawng nga pha in maw. Kei bang Luahlang bawng pan hi. Tua dan a, a bawng, a bawng, a minte a, a bawng min hong at lecin a mai a maw. A ban ci ni leh. Khuang zan zel va kei. Kei ka min Hau Pum Huai maw. Ka khua lui uh, ka khua lui uh pen Suangdawh maw. Ta ciang ka nute ka pate khua a piamna se Kawlpi maw. Ta ciang kei tu laitak Malaysia a om. Ko pen Suan Man hi nung, ka pu pen Hum Suan e. Kawlpi neipi a te ni na. He, ka pa pen Suan Cin Thang hi na, ka pu pen Hum Suan maw. Ka nu pen Siama Lun Khon Yang. Na nu maw. Thei ngei, na nu pai ngei ngei. A lungdam e leh. Kei ka min Hau Pum Huai. Lungdam, Zoom a, a khut tua hi bang a kihel thei maw, lungdam ta maw, a lo, a ve pi it ta maw. Ai ve, ve, lungdam ai. Lungdam e le. Lungdam a ngei le. A gen nai lote ban takin a khat khat in gen ziauziau lel bo maw, sam nawn dah ni na. Numei a zom ah kei ci ni maw, ina tuni hi banga hun manpha nung teng tong zang khawmsak biak Pasian min phat masa ing. In kei ka min bel Dok San Cing, ka nu pen Cin Khan Luan hin, ka pa Khan Kin maw. Kham khua hi leh pen Keizang hi na, ko pen Pidawta pana khangkhia, Pidawta pana piang. In tu laitak pen, in tu laitak ka hi leh US ah om ing maw. In lungdam ing ei, no teng tawh kimu kha. A kitel hia? A aw, a kiciang, a kiciang. Mai. Mai, Dok San. Nungak lai peuhmah tei celcal kei. Nasem a kiciah pan e. Pau kio. Nang USA khong na tung te tam te. Veng. A ban hong zom lai bo le. Cing Sian maw, a ban Cing Sian. Zom ziahziah vo. David Lian a kici khat zong ia, amah a gen nai lo pen. David Lian mah ia le. Hong kingen dik kik dik ka ia siapa. Nang pen lo nang, nang zak nai tuak kei te mah. David Lian pi ci khat om bia. A kimeisat nai lo sa pen. David Lian. Pi niam mah. Hong pau kheu le lawm. Lai a ti. David Lian pi tui lang lo zaw pen hi a ci. Pakham in bel hong tel lua maw, lungdam e. A bang a hong tel na hiam zong thei kha ngei. Lungdam e, ei bang nong tel lua. Kal lam mah tua. Kong kal ding. Hello. Na pau ding uh lah na thei kei thong ua ci. Pau ziahziah vo, na pau ding uh thei lo ci ei maw. Tua e lawm lawm. Pau ziahziah vo, guai pau ziahziah, ciak ziahziah vo, ka lai sai kimeisiatna hi. Hi taka David Lenpi pen tua paipai pa hi na, a tunga pen sia pau hi cici. Lawm lawm, a lai sai pau ziahziah vo guai. Nipi zong video on kei, guai nipi zong kimeisiasak vo, koi pan hiam? Ni ni le hau pum huai cih khat, tua zong gen nai kei ve aw. Nipi zong om lai, tua cianga sian, Cing Sian zong om lai, na meisiat lo tam lua ei. Meisiat ziahziah. Kei ngen khin e, kei ngen khin dena. Ngen khin mai. Ngen khin e. Kei kingen ni ngei le maw. Nomau na bang khat le ciang ngak hi na, kei kingen ni ngei, ka video bel hon on kei ni ngei, kei ni kai kei na. Kei pen ka min ahi le Dim Tek Cing hi na, ka khua Tuivial maw. Hi na tu laitak ka omna pen Singapore a om ngei. Ka omna. Na pau kiza kei sia. Kiza lo maw? Tua tua lai. Oh, khat vei ngen kik ngei le maw? Na video zong Hong Kong o. Ka video. Nang kin za ci bang. Na mel mahmah thupi. Meiji ngaih ciangah kilang tuan lo e maw, tua hangah a on lo hi na. Ka khua pen hi le Tuivial maw. Ka khua Tuivial hi na, ka min pen ahi le Dim Za Cing maw. Hi na tu laitak ka omna Singapore a om i ngei. Tua teng khawng hi vak e. Dam ei. Ina Ngul Hei ci khat om bek. Tua na gen na ia le. Ngul Hen Lim Khai maw? Lim Khai ha. Hong lo ding ei a kimu hi a. Mu mai na. Kimu mai. Kei ka min pen Ngul Hen Thang hi na. Lim Khai maw, Lim Khai panin a tu laitak USA Michigan a om i ngei maw, ina. Ya, Doctor Pau Tong tungtawn in a mate. Ama i Doctor Pau Tong suante a cihna tungtawn a beh. Koi ci luan ci pen a dam bang ci ding ei a hong zawi toto, bang ci ding ei a hong zawt toto hi panin in a bangmah bel theihna bel om nai lo maw in. Hi Zoom meeting sungah a kigen thute pen tengkhansa a la ding in a mailamah kankan ding cih dan lunggulhna hi phot ei tu laitak bel. Ka khua Lim Khai, ka tenna USA Michigan maw. Tua ciang hi phot in te maw. Lungdam ei. Dam hang ei le. Ya, Lun Nu, Lun Nu om lai ei, Lun Nu gen le leu le. Hong lut lian cina. Kiza kei Lun Nu. Ko bel Ngulnuam maw. Ngulnuam Malaysia. Pu Khawl tawh kibang hi, Pu Khawl tawh kibang hi. Oh, Pu Khawl tawh kibang maw. Zia, behpa, i behpa Doctor Pau Tong tung pan ei zong beh kipawlna a kisei pan hi ei. Oh. Na min khong na khong, bang ci dan nu le pa. Bel Lun Nu mah hi tu dan a kia dan. Guai mangngilh om lai khak hia le. Lut thak khong mangngilh om hia, hong check pih pak vo le. Guai tuni Pu Khual zong kigensak dia le guai tang, pawlkhat in tangval lai mah ia cih khawng dongdong ina. Ngensak vo e, hong za nuam mang e. Nunga khatvei kumpi tokhum tunga ka tut lel la nu interview dinga ka post pen uh tawh hong kithei peuhmah ina Pu Khual tangval lai mah hiam cih dotna tam pian in maw, tua Pu Khual in a phisianna khat hong nei lo in ci. Cingsian, Cingsian, meisian nai kei ve tawh. Cingsian e. Lasa ding pen lo ia. Sian Cing, Sian Cing. San Cing, lasa ding pen, San Cing. Cingsian meisian nai kei mah leng kilawm lo. He, amah kigen pah le maw. Cingsian he, Cingsian om lai mai. Kei bel hia khawn lo maw. Singapore pan ka khua Tuilang nunga zong hong kimeihsit khin kei cianga ciang pau lo ziau e kei. Lungdam e. Kei zong lungdam ei. Tangval sitsit hi ngei. Pu Khual zong mak di khong deih bel hang ei. Vaihawm di bo. Tangval te mel mu nuam hang ei. Na mel ung hong vo maw, sanggamte, behteng kimu nuam e. Ei zong na sem ciah pan a kithawi vet lo, phamawh lo. I mel vet a hong ta hi ngiat i zang a maw. A liam ten. Pen hehpihna tong maw. Deuh sang dong bel. Nungak no ma bang lai te. Topa, Topa lungdam. Nang thei lai na le deuh sang. Zi Maya, Zi Maya. Ka mu ngai. Thei mai nge. Nang Maya, Maya pa mu. Muh tawp sang zong na nok suah zaw ce. Bang bang, na kibang bang. Nu te khong e. A thei lo ten tangval no sa lai in cia. Se ma pa. Doctor pa yang bel. Kam siam pian e. Kum 10 khotang e tu kum. Pa dong. Kum 10 khotang e. Bang e. Kum 10. I ven khangno tektek mai te. Cia mui lo in. Topa, Topa i. Be mel hoih te nungak tang na thei to zo. Tu kum kum 10 ka cin kum e. Oh. David Lianpi Bangalore a om laitak pen zong tangval hi ei. Tangval ci pan hi kei be. Be pawipi le kum 60 kham khawm leng zong lem lo dia. Tukim i ngei. Ai bele ina kei hong kimeiset lai ningin maw. Ina ka kham khua uh pen Keizang maw, Keizang pan Pidawta tai hi ina, tulaitak Malaysia maw, Malaysia. Ina Malaysia ka om laitak hi. I tua gen samsam pak ni mata Tongcing pen ina. Pau Tawng Lian sang a Doctor Pau Tawng min hong thei zaw mawk ina. Tua kizang suak hi phot mai ei maw. Ken mi thei lo min thei zaw dan hi ei. Comment hong sim pak ning ei maw. Comment hong sim pak ning ei na hi taka Mangpu ina pen na pau ding uh lah thei kei thong vua ci ina. Ta ciang a Sian Bawi ina pen tua a nipi pen bel zawl luite hi ei ci maw. Tua ciang a Doctor Pau Tawng mah thupi zel ei ci. Khawlnu ina Suante beh pu a ka neih khak mah hampha kisa ing ci ei. Lungdam hang ei. Ai ve le ina dingte lawmte ang lut beh om le maw taw, dingte lawmte ang lut behte ding ciang Pu Hau Za Cin lai na na khaksak kawm le ua maw taw, ang lut nai lo hi ci veng aw. Ina Pu Hau Za Cin maw, USA pan Pu Hau Za Cin suante maw, dingte ang lut thei na di khat poi lai na na khaksak vo. Ai ve le ina kipan to nin mate dinga kipatna thu ngetsak maw taw Pa Mung tungah nakpi takin lungdam hang ei ina a kimeisette maw taw khua tuamtuam a leitung bup suante beh i cih mah bang ina a kham le zang bek hi lo ina gamdang ah maw taw USA, Singapore, Australia cih dan, Japan cih dan maw taw gam tuamtuam ah i behte na tung kawikawi ina in nakpi takin thupi sa ing. Tua ciang ina tua takin a Lai Siangtho sang kah maw taw a India lam pan maw taw Bangalore lam pan ahi zong ina India lam pan Lai Siangtho sang kah i sanggampa maw taw a David Lianpi tua zong nakpi takin lungdam hang ei, hong kihel thei man maw taw nakpi takin lungdam hang. Ina USA pan ta le a Kawlgam pan hong tute ta le maw taw lai lei liang a Zoom ah hong tute zahtakna lianpi i pia hi maw. Ina in gamdang pan ina pek khat pek nih tawh i lei ziau a sawtpi tut zaw hang ina Kawlgam a dingin pen lai pen sawtpi maw taw lei ding pen baih het lo ahih man ina a Pu Kapte zong a Pa Mungte zong a kuamah peuh tungah nakpi takin lungdam hang. Tua ciang ina online panin maw taw a Zoom ah lut thei het lo ahi zong ina online pan a za te le mate thu kigente ahi zong ina a kuamah peuh ina a nungaihsak ciat nading un le a hong na sesak tek un cih tua unau ngen lai ung. Bang hiam cih leh tuni a kikup ding ahi zong maw taw thu tampi tak om ina thu manpha mahmah maw taw ina beh pawi vai dingte ahi zong ina Pu Langgo Kap maw taw Kawlgam pan ina Pu Pi maw Langgo Kap ina man a deih tantan maw taw thu tomno ahi zong a deih tantan amah Pu Kap amah Jesu min tawh a sam i phot ni ina tua ciang ina a banban maw taw ina hong to ni cih Kawlgam lam pen lai khat veite hong kia thei ahi ciang ina nung zong lai lut thei pak lo ina tuni maw taw aman a lunggulh a kigimsate hong gen ding ina amah Pu Langgo Kap a sam i phot ni. Khutbetna tawh i maihte hong ina khutbetna tawh muak ngeingai ni guai. Kap na maih khuat kihong kei. Pu Kap na maih khuat kihong nai kei maih. Ai ve. A kiza na. Kiza. Kiza mai. Kiza mai, ha, kiza tai tuan. Kiza mai. Nungin zong ka lungnuam het kei na, khuan lan mai, maisang mai vo. Ka lai uh hoih vet lo, Kawlgam ah nitak ni tung khin peuh le lai kipahpah VPN kah thei vet lo, kah zo vet lo ahih ciangin, tua hangin ah tuni bel hoih bilbel in ah, tuni a i kikup ding a, bang hi a, thubulphuh a ka teel Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Isaiah Lai Siangtho a lian 51, a neu 1 pan 2. Dikna zui-in Topa zong mite aw, na ngai un. Note hong ki-eukhiatna suangpi le note hong kitawhkhiatna khuk en un. Na pa uh khat bek ahih lai panin thupha ka pia a, tu-in note tampi na pha uh hi, cih Lai Siangtho kammal. Tua in bang ci hiam cih leh, na pa uh khat bek ahih lai-in thupha ka pia a, tu-in tampi na pha uh hi, cih tua kammal hi. Tua in ah, tua i kitawhkhiatna khuk le i ki-eukhiatna suangtumpi bang hiam cih leh, i minampi guipi sung pana ei suante min tawh a kitokhia, ki-eukhia i hi ve. Tua in ah tun kum 625 cingkhia ta. Kalzang suante cia i kilawh zawh. 625 cingkhia ta in ah, tuni dong ciang i beh buppi lungdam kohna om nai lo. Lungdam ko ding a kitangsam mahmah ahihna tua gen nuam ing ei. Tun beh dang phung dangte zong amau i beh le phung piankhiatna zong a thei om ding, a thei lo om ding. Ahi hang en bang hanga kum 625 cing ci thei i hiam cih leh, i pu suante pen Kalzang pa kicihna 1400 kum in ah Vangte Botung khua na sa tu in ah, i pu Genzo i ta teng, Khungmu tawh, Suante tawh, Henkai tawh, amau unau teng le Hangsum a kici Buansing pa, amau teng in ah Vangte Botung khua na sa tu in 1400 kum in ah, i pu Khungmu pen, o pen a i zah khat in ah, amah gamvahna ah, a paipaina leitang hoih a sakna mun khat ah khua na sa leh, tua mun pen Thanglo Khuathang ci-in ah min phuak in, Kalzang khua a than ciangin ah, khuapi hong suah ciangin tua Thanglo Khuathang pen nusia in ah Limkhai kici hi. In ah Pu Suante leuleu ciangin ah, tua Vangte Botung pan a a tenna mun pen Kalsingzang ah teng ahih man a Kalzang pa kici hi. Tua Kalzang pa kicihna pen Vangte Botung pan kipan in ah, tua khit teh Hangsum in ah, tua Thuklaite i sanginn mun Phaipi khua a sat phei ciangin ah, Pu Suante in Pu Hangsum i naunu Pi Lian Cing Ngai ahih manin ah zui phei in ah, Pu Henkai tawh a unau in zui phei in ah, Pi Lian Cing tawh tua Phaipi khua na kiteng uh hi. Tua mun a tun ciang zong amah pen Suante kici lo in ah Kalzang pa mah na kici hi. Tua in ah Vangte Botung pan a zong Kalzang pa kici in ah, Phaipi khua tun ciang zong Kalzang pa mah na kici in ah, tua Phaipi khua a tel laitak a a lo gam pen zong Kalzang pa lo na kici hi. Tua tak ciangin ah Pu Suante in ah ta nih nei in ah Phaipi khua panin ah, Pi Ngak Ciang le Pu Suan Kai nih, tapa khat le tanu khat na nei in ah, amau Pi Lian Cing le Pu Suante in ah a tate uh neu lai in ah na sihsan baih uh ahih manin, amau, Pu Suan Kai le Pi Ngak Ciang in ah a pu uh ahi Pu Hangsum in ah, a tangval nungak dong uh, amau kepsa in ah, pute kepsa in om in, zi a neih tak ciangin ah Pu Suan Kai in ah a pa Lo Ngam a kici, Kalzang pa Lo Ngam a kicihna mun ah Pu Suan Kai in ah, inn lamin teng in ah a om ciangin Kalzang khua kici hi. Tua in ah Kalzang pa a kici Suante i min pen 1400 kum a kipan a a kilo tuni dong ciang ahih manin ah kum 625 cing ta hi. Tua in ah, tua hun a kipan in ah Kalzang khua pen ah, mi hong tam tektek, tam tektek in ah, beh 33 bang in tua Kalzang pen hong bel in, tua khua pen khuapi suak in ah inn 400 bang a cin ciangin kum 450 sung bang Kalzang a kiten zawh khit ciangin ah, Kalzang khua pen hong kihal tumsak in ah, tua panin ah Kalzang bei hi. Hi in ah tua Kalzang khua a kiten lai in ah Pu Suan Kai mahmah in hausa sem in ah, amah mah in ah gamvak ah khatvei Kalsingzang khat mah gamvak ah va khum a, sa khum a a tut leh, a tua a singdawn ah vasa, mauke in ah gingzia zua a ham pen a zak ciang a a et to, khuadak a et to leh vasa namkim in ah tua Kalsingdawn ah, khankhamang khat na bawh kei uh in tua khankhamang in ah Vasate i a mul khat a khat a bot in a bu na bawl e. A na bawl a muh cianga Pu Suan Kai in bang ngaihsun hiam cih leh, Khankhamang in vasa namkim tungah a mul khat tek siah kai ei leh, tuni a kipan ka veng ka pam khuakim khuapam khempeuh siah ka kai ding hi ci-in ah tua ni a kipan in ah Pu Suan Kai in ah a veng a pam a khuakim khempeuh teng ngalsim in ah siah kaih kipan hi. A siah kaih sung, khang kua sung a man laitak un ah, khuakim khuapam panin ah tang seu khat, vaimim seu khat ci-in ah inn khat inn khat in ah puak den uh ahih manin ah lo kho man lo in ah nisimin tongin ai-in om uh hi. Tua sungah suantete numeite in ah na sem lo ahih manin ah mang kisa lua mahmah uh in ah a cim phawng uh a a sep ding uh thei lo ahih cianga hik pen suante numeite in ah hik lei in ah a cim phawng uh a a deh ding a hik lei hi ci-in ah tangthu ah suantete i a man lai in ah a nopsakna uh a genna hi. Tua hi in ah Kalzang hun sung in ah, kum 400 hun sung in ah ngeina, i Zo ngeinate, tua moman piakna ngeinate a kicikte khempeuh pen i Kalzang pan a hong kip, hong piangkhia hi. Gentehna in manpi bangzah, manpi sialpi khat ahih leh 60, nuta ahih leh 100, sialpi nih ahih leh 120 cih khawng, puman khawng pen gual nih cih khawng, tuate minman gual nih cih khawng, thaman gual li, sanggam sum gual nga cih khawng a, man le gual a kicih cianga, gual a cihte man tang hi in ah, man a cih cianga manpi hi in ah, tua dan a Kalzang ngeina ah tua thu hong, i Zo ngeina tu dong cianga i letcip minam khempeuh a zat uh ngeina pen Kalzang pan a hong piangkhia hi cih tua i theih ding tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Kalzang ah pen amah, Kalzang pen kei zong nih vei pai ing in ah, tangthu kan in ah Kalzang pai ing in ah, Kalzang i cih pen Thuklaite i khuanawl panin ah tai nihna khawng a pai, kendang nuai khat hi in ah, tua pai leng tai nih khawng gamla, ahih kei leh Thuklai pan Pumva pai suk le hang in ah, tai nihna khawng mah hi in ah Pumva, Pumva panin ah a pam lam pai to leng, tai nihna khawng mah suangthu dan a thum, suangthu nga a om hi in ah, tua mun santak pen tai nih gamlatna mun pen Kalzang khua hi in ah, tua a khung pan en leng in ah kenduangpi khat i nuai ah zangkuakpi khat om in tua pen Vangte Bo tung kici in ah, tua ciangin ah a bang ah kidawh suk di, di ai suk in ah, eka khat ding khawng kidawh suk in tua i a bang hi a veilam pang ah, Bo nuai ci in ah zangkuakpi khat om leuleu in ah, tua zangkuakpi a pam ah, amau i a tonai nau a lam nau pen inn mun cia nih ding khawng a zai in ah, tuni dong ciang kiak po nawn lo tua a lam tua lu maw. Bangzah ta lam ding hiam cih. Tuni dong ciang kiak po nawn lo hi tua mun ah maw. Tua khit ciangin ah tua a lam tua lu a khang ah, tua suangpek ci in ah, suangpek pen lam khat pan le ding khawng hi in teh. Tua om in ah, tua i a pam ah i Pu Ciang Phut, hausa nunung pen Ciang Phut i inn mun pen, a phung bang ci leng suang tawh kiciang a phung pi 80, ama i inn mun dung pi 80 phung kiciang in ah, tua mun inn munte khempeuh pen sing kawi khopkhop in ah dim in ah om hi. Tua ciangin ah Thuklaite mi nih inn nih teng in ah, tua Thuklaite inn nih ten ah, sapit bang, lenggah gui bang pen, hi, ka tan ciacia ding bang, gol peuhmah a guite, gui khat tungah lang, gui khat pen lang khat tungah a hiang a zam ciang a, langpi khat pen kum khat a teng nga bang ka luak uh ci ve tua 2000 kum lai khawng a maw, tulai le teng 20, teng 30 bang hi ding hi ven. Ina lang li bang suai ve, lenggah gui bekbek ci ngun hoih cih tak a hoih in, a nuai pan en le, a langte kimu lo, a gah bekbek dim cih ziah, leitang hoih lua. Tua pen i Kalzang khuapi hi na, bang hang a tua kinusia hiam cih leh, tua 1460 70 kim tengah Pu Khan Thuam, Mualbem a Pu Khan Thuam a khan lai hi inah. I Pu Ciang Phut a sih khit cianga Sung Hang a kici puansingte khat inah hausa sep laitaka Pu Khan Thuam inah Kalzang a ka zawlpan gua hau mahmah ih ciang va ngen un, ka zat nopna om hi ci inah a tu a tate nih a sawl leh, a kikalah Kalzang khuataw ah Tuanluipi khang ahih mana tua a sawltakten Tuanlui kan nuam loin zuau thu phuak inah ciah kik uh inah Pu kiang a gen kik cianga Kalzang a Sung Hang na zawlpan bang ama dinga gen ka ci ni kei, amah tawh bang kisai hiam ci inah, zuau phuak inah a heh theih theih nading a zuau phuak in tua cianga a Khan Thuam in ka zawlpan tua hong ci kei ven teh aw, a kingai mahmah, ki-it mahmah hi ve ung aw ci inah tua a khat ve a paisak kik leh a paisak kikna khat a thakpa kiangah a luipan ko hi teng pana ci inah, Tuanlui sehtak tung pana ka tut kawm unah i pu hi bang khem ni ci inah zuau ka phuak uh cin tua bang zuau phuak in khem leuleu inah tua Khan Thuam Ngawn Lusan pa a dingin a ken ngua suan keng cih khawnga kosak dikdek in tua tak cianga Pu Khan Thuam zong heh luai cianga hi tang mah maw cin, Darlang khua, a khualui Darlang khua pana Ngawn ngalkap 100 cialin meibak tawh Kalzang khuataw pana halto inah khualu dongah kangtum in tua tak ciang i Kalzang khua a bei hi inah tua Kalzang khua a bei tak cianga Kalzang khuamite tua inn 400 a phate inah, a tuntunna uh khuate pen inn tawm nono a khua sat kawikawi uh ahih cianga khuanote cia tua tak pan khuano min a kiphuak hi ei. Tua inah Khan Thuam pen 1885 kuma si inah ama si ma kum 15 teng khawng, kum 10 kikal teng khawnga Kalzang khua bei inah kum 450 bang Kalzang ukna, bang ci dia i siah kaih hun sung kum 450 bang hi ci inah. Tuate Sukte ten zong laibu a suahna uah Sukte ten ukpi a sep ma inah Kalzang ah Suante ten ah kum za tampi na sem khin hi ci inah amau ciaptehna khat na nei uh hi. Ka cihnopna inah i Kalzang khua pen minthang mahmah, khuapi luipi khat hi inah ngeina zong tua tak pana hong kipan hi inah tua ngeinate zong tuni dong cianga kiken toto. Tua ahih maninah tua zah cianga thupha i ngah i beh i phung inah tun kum 625 cing ta hi cih thu. Tua pen ei a tu a tate inah tua thuphate tun i dawh siam kul. Tua i beh pawi ding pen Jubilee pawi hi inah kum 100 Jubilee nangawn zong pen bang ci dia thupha lianpi mah a kidawh thei Jubilee hi. Jubilee cih cianga a khiatna bang hiam cih leh gualzawhna le pengkul tumna cih Jubilee a khiatna hi. En kum 625 a cinna pengkul tumna ding hi. Tua ciangin tua Jubilee pawipi pen kihel zo lehang a mimal a mimal kihel khempeuh in tua thu pawipi i Jubilee pawipi i thupha pen a tawm a tam a ngah ding. Ka cihnopna bang hiam cih leh Jubilee i a khiatna in bang hiam cih leh kilemna, kilemna mawh kimaisakna a thupha khat. Cih ciangin ah i kitot kihauna om le zong mawh kimaisak ding. Tua ciangin ah leiba, ei tungah leiba om le zong maisak ding. Tua Jubilee thupha hi. Tua hangin ah kizawng lo, kisum lo cih thu hi. Tua ciangin daihna, nopna thuphate, khansauna, cidamna thuphate Pasian in hong pia toto dingin i ngetsiam a, le tun gentehna-in i pawi bawl nadinga sum 200, dollar 100, 200 bang pia. Kawlgam sumin khek leng teng li teng nga bang cih khawng a en tuat kha dingin, iksik lo ding, tua i piak zahzah pen i thupha a dinga en Pasian ap hi hang cih ngaihsun ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tua Jubilee thupha in ah kum khat sung tawntung nasem loin na om zongin, gilkial tangtakin zawng in ngau om lo ding hi teh cih Piancil Lai Siangtho sungah om hi ei tuate maw. Tua Jubilee thuphate i dawhsiam kul hi ei. Tun 625 pen beh dang phung dangte zong bawl kha lo ding. Kei bang tua Kalzang a ka pai lai-a tua tualsuang pek tungah, tualsuang pek ngei-ah khukdin a ken thu ngen. Vantung leitung leinuai a uk hong siam ka Pasian aw, hih Kalzang i nopsak lai-in ukna za na piakna, pilna za na piakna, hauna za na piak lai thute, tu-a khangthakte kote tungah hong tungsak in. Ka pu ka pate uh mawhnate hong cing loin kote tungah hong tungsak kei inla, tua ki-ukna thuphate tuni a kipanin ah, suantete, pu suante i a suan a khakte tungah hong pia ta in ci-a ken thu ngen ngiat. A tua hang a ka nget hang mah i tam tuni tungah beh vai peuhmah ahi nak leh kei tavuan ngiat a ken a tuat. Tun gen, hong gen leng. Beh laibu ka bawl lai zong inn mun khat zuak liangah kei aipeng tawh a bawl hi ngei. I beh sum piak khat zong pha lo. Tuate Zangkong pana Khamtung khuapi khempeuh, Manli Monywa, Kawlpi ne khempeuh, Khamtung Zogam khempeuh kei sum tawh kei ngiatngiat pai-a, khang ka kan hi ei. Tua ciangin beh laibu ka bawl lai bang nitak nai 6 a kipan ka zum sunga lai ka at, zingsang nai 2 dong pen ihmu lo a kum khat sung bang tua laibu tangthubu ka bawl hi ei. In i beh sum piak khat zong pha lo a kei le kei a kipum piak kai ve. Ahi hang no tua ci un hong ci keng ei. Tua za dongin a hong ngen keng ei. I beh pawi bawl theih nadingin dollar 100 200 no a din zong iksik kha nuteh, iksik kei un phaltakin na piak uh leh Pasian in itna tawh i piakte, phaltaka i piakte, aman zong phaltaka, thukikna Pasian in a ci pai ei, i Pasian maw. Tua hi cianga kum 625 gambup peh pawi i bawl pen a tangzai mahmah ding, a thupi mahmah dingin no teng i khut sungah om hi ei. Bang hiam cih leh Kawlgamah sum kidong thei lo. Innkang lokang tawh ahih kei leh gal lava kimu kawikawi. Kuamah sum tua kingah lo ding ciang no teng i piakkhiatna mah tawh tua pawi a kibawl ding. Tua hi ciangin iksik lo takin ah 650 Jubilee i thupha pen ken ngah ni ngei, ngah nuam ni ngei. Tawm na piak le tawm ngah ding, tam na piak le tam ngah ding. Pasian in thukikna Pasian in hong ci hi. Pasian tungah itna khah kei lengin ah Pasian zong ei tungah hong iksik ding hi. Sum piakkhiatna hong iksik le piak i thukikna zong iksik tak hong kithuk ding hi. Tua hi ciang i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh biakpiakna pia dingin biakinn na pai laitakin na u na nau khat pen lungkim lo hi ci-in ah na theih leh kileh kik inla kilem masa in. Ki-itna pen biakpiakna sa masa zo a Pasian in ah thupi sa hi. Tua ciangin ah na theih mi na u na naute it kei lecin na theih loh na muh loh Pasian koici it ding na hiam? Cih thu ahi ve. Denin ah Lai Siangtho i simna hong ki-eukhiatna phawk un a cih pen lungdam ko un a cihna ahi ve. Thupha ngen un, lungdam ko un cih thu hi. Tua hi ciangah tuni a kong gen nop pen Kalzang suante hong kicih kum 625 cinna Jubilee le a tangthute kong gen hi in ah, a bangbang ahi zong ute naute, hih Zoom sungah tu teng na hi uh zongin ah, a tu kha lo hi a, Facebook a lai a hong en khate na hi uh zongin ah, i piakkhiat zawh zahzah thupha pen ei tung tu ding hi. Tua hi ciangin i neu tu a kipan hih ciang dong pen i beh phung i thupha zong pen Hih bangin khatvei sun i piakkhiatna tawh tampi tak thupha ngah ding, tua piakkhiatnate a nguak suak loh nadingin ngimna khat, upna khat tawh ki-ap kawmin, thungetna tawh ki-ap kawmin pekhia leng man nei ding hi ci-in ah hong hanthawn nuam ing ei. Tuate a ban kong gen nop in ah, i beh pawi ding pen October kha, kha lik ni hi in ah, tua kha lik ni cih pen October 11 ni tawh kituak in, tua hi teh nai mahmah ahih ciangin ah beh pawi cih pen gambup vai tawh kisai dingin transportation zong bangci dih a, Tedim khawng, Zangkong, Manli khawng kisia tuai kei ding ahih ciang a, kiginkholhna pen kha khat bang kisam ding ahih manin ah, tu kha bei ciangin i cit piakna nong piak zawh dingte uh tu kha bei ciang hong pia khawh leu cin, ko i siman kha khoihna pen nuamtaka kisiman thei ding hi cih thumna hong nei ing ei. Tua tuni ka thugen ding tua la ci pon ni mate. A ban a zong sia Doctor Pa Hau zong thugen ding om lai ciangin ah, nidang ciang zong tangthute damdam in ah sut toto ni in, tuni a kong gen pen Jubilee a pian theihna suante min kilawh kum 625 a cinna thu a tom a kong gen suk hi ei. Lungdam ei guai. Tua ci pon ni le. Zak nop lua ei. Lungdam hang ei. Ina, uka pin mate. A kisam a thupi teng i beh vaite zong ina, i beh min tawh i vision sate maw tawh khat vei hong pulak khena kinei kik ina, nakpi tak lungdam hang. Ina tuni a lai pana hong in, tuni a Zoom ang tute hi ta le hong tu lote hi ta le nan la share tek un la, beh Messenger group te a zong na share sak tek leu cin cih lunggulh hang. Bang hiam cih leh tua pen nung ina meeting kikhensat lai khat ina, i Kawlgam ah tua dan a inn kihal galtai cih bang nawn om lian nai lo deuh ina, a khua khua maw tawh, a khua khua beh makaite lai hawmsak ding inn lusik ah, ama khua khat ah beh makai gawng sawng kinei tek ahi ciang ina ci ina, a khua kim ah maw lai hawmsak ding cih sak le khang, kham le zang ah, Zangkung cih dong ah maw tawh tua hawm le hang. Ina gamdang ah omte, a tu a tate uh, a mo khakte, a kipan a kuamah peuh ina tua thu na za ding ina kizel baih ding cih a kigel hi ina. Ahi zong ina i lamet loh pia maw tawh i Kawlgam ah Pilawtate, Burmante ding a, Pu Kap i gen bang maw tawh, ina i behpite omna bulpi teng hong kihal tosak ina gal kitai mang maw. Tua i tak ciang ina tua gimna pen, lai hawm ding cih gimna pen hong lem lo kik ina bangbang hiam ci ina, nai mahmah ta ahi man ina ci ina phiat lan tomte online ah, lai pan ina online ah hi le hang. A ciangciang panin maw tawh i behte ina a za khempeuh ina 50, 100 ahi zong ina, 200 ahi zong ina, a teng khat teng nih zong ei kizawh zah tek ina khia ziahziah le hang tawmvei sungah cing ziau ding maw ina tu September kha sung peuhmah nauh song maw. A sum a piak zawh zah tek a pia zo kim tek ina Topa mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Cih tua lunggulh hang ina bang hiam cih leh i beh pawi pen a kitumsa kigelsa i man ina, khangluite ina bui matun kuan a tawp cihte ina suan, i beh min zong suante ci maw tawh. Na mite i muan le suan i hih zawh nadinga i beh min khawng Facebook ah kisuang ngam sam eite ina hanciam tek ina pek khat pen i sit het lo a maw ina niangtui khu khat peuh ahi zong ni tha khat peuh ina pek khe ngengai le hang a cing pah ding hi cih tua lunggulhna lametna lian kina hi. Nung ina dinga ka gensa maw maw tawh Kawlgam ah lai hawm leng lem ding cih khat kigel hi a. A khua khua maw tawh ngentena Pilawta bang le suante bang makaite maw tawh, makai a bawngbawng om ahi mah bang te ngentena Buriman le tua dan maw tawh Singlei le tua dan Cia Keizang le tua dan beh makai a bawngbawng om banga tua pen lai kihawm to ding cih a kigel hi na. I lamet lo pi a, Kawlgam maw tawh ina kibuaina lianpi om man hanga Kawlgam a lai kihawm thei lo bek hong suak in ahi zong ina gamdang a om maw tawh i suante behte a kuamah peuh ina tunia online a za khempeuh in maw tawh ina pangkhawm ni semkhawm ni cih tua hong zawn phapha lai ngei lungdam a ngei ina tu ina la lamah paito phot ni maw tawh dinga sia suan lo dingte kimeisetsak ni ina na na om lai hen la maw. Hi tua om lai nge te ciangin ah la khat sam phot ni maw, USA pan in ah Sudaw San Cing maw. In ah amah la a sam i phot ni in ah khut na maihte hong in la te ciang khut betna tawh muak ngeingai ni maw. In ah kuamah peuh in ah na na share sak un cih la sa ding, Sudaw nu maw San Cing khut betna tawh sam ni ei. Kei sing ya maw. Lem pak kei leh tua a khat pen sam pak aw leh. A Sudaw a si, a senpi kei leh a khat pen sam pak aw leh. A Sudaw. Ai ve, kei kiciat lohna hi maw, thu na lim ngaih lua kaih ciang a kiging kha lo e. Ena. La ka sak sawm pen sa nawn kei ning in tua thu manpha tampite ka zak ciangin mate eite hong lamto bangmah lo panin ah Pasian in hih ciang mate tua na kimeihsetnate uh zong ka ngaih ciangin ah mun tuamtuam gam tuamtuam pan Pasian in hih ciang hong lamto cih tua la sak khawm ni maw. Hong pahtawi ung Pasian. Cih ciat oi na kha lo. Sorry tak e. Ai. Gawp gige ya. Okay. Mialna pan khuavak hong musak Topa, tuni hong honpi Topa ahi a ve. Hong pahtawi ung e, hong pahtawi ung e, kong hong huai ba, lian Topa aw. Nang vang nang ta uh, nang vang khangto uh, pahtawi a sa te, nang hong ta uh. Ngei lote zong hong musak Pathian, nei ngei lote hong neisak Pathian. Pilna siamnate hong guan hong neisak, Pathian, nang vang hi e. Hong pahtawi ung e, hong pahtawi ung e, hong pahtawi ung e, lian Topa aw. Nang vang ta uh, nang vang khangto uh, pahtawi ung e, nang hong ta uh. Gam dai gam peuh ah, lamsuk lamto a hong lungsia lo. Gualzawhna kim tawh hiai tang honpi pa, nong ken nong buaina lian sa kei a ve. Hong pahtawi ung e. Pahtawi ung e. Kong tawisan pa, Lian Topa aw Khrist aw. Nang vang ta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen, pahtawina sang pen, nang hong pia. Hong pahtawi ung e, hong tawisan ung e, kote hong huai pa, I don't know, I push the bell, nobody. Nang vang khangto, pahtawina sang pen, nang hong pia. Biak Pasian minthanna i ngiat ta hen. Lungdam e. Amen. Lungdam hang e. Amen. Amen. Ina, na sia mahmah maw taw, ina, hong tawisa ung e, hong pahtawi ung e, ci-in ah maw taw, ina, i biak i Pasian pen tawisa ngiat, a pahtawi ngiat zo ding ina, suante beh, tu le tate kuamah peuh a za ngai hi zong ina, a na ngai kha khempeuh Topa ina kibangin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina, Amen. Topa in mailam ah a San Cing zong a phat zo, Topa a phat zo semsem ina Topa in aw a muk kamte zong zatsak ngiat lai ta hen. Amen. Amen. Ina, la mah khat khamto lai ni maw taw. Ina, Cing San ci zel ven, Khawlno zong ci zel ven maw taw. Cing Sian. Khawlno ci zel ni ina, Cing Sian maw. Cing Sian. Group pan bel Cing Sian ve na, Facebook pan bel Khawlno maw. Ina, amah sami Topa ni ina, khutbetna tawh muak ngeingai ni. Aw u le naute aw, bangzah lung i gel dia, i nuntakna sim lei siatna na dim zo ta. Bible thungente zong nisim in tangtung zel, zan bei ding la hi ta, khua vak ding la hi ta. Oh, na lung a kim na dia, oh, na tha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topa'n vaihawm ding hi. Oh, na lung a kim na dia. Natna'n zawh lah nei lo, khialhna'n kuamah khen lo, siatna'n deidan nei lo, khialhna nasem mite nisim khial semsem ding, thil hoih hihte sut ding, hun hoih semsem ding uh. Oh, na lung a kim na dia, oh, na tha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topa'n vai ding hi. Aw unau, na lung a kim na dia. Ni khat ni ciang Topan namte vaihawm ding a, a thil hih bang zel un kipahman a sang ding uh a, khuk khempeuh khuk din ding, lei khempeuh kipuang ding, na ding gam na ding hiam, tua ni mulkim huai a. Aw, na lung a kim na dia. Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topan vaihawm ding hi. Aw, unau, na lung a kim na dia. Aw, na lung a kim na dia. Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topan vaihawm ding hi. Aw, unau, na lung a kim na dia. Lungdam ei le. Siam lua. Lungdam hang ei, ina, phatna la hong sa maw taw. Ina a la thute bang ka ngaih ciang thupi sa mahmah ing maw. Ina Topan mailamah a sa zo semsem Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina a awte a thute ngai le hang maw taw, aw na lung a kim na hiam? Aw na kha muang ta hiam? Na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi. Amen. Halleluiah. Ina, na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi, i mawk ai ve. Ina, i Topa pen na lamdang a sem ngiat. Ina, Topa pen maw taw, na lianpi a sem ngiat. I bei dong takteh a tawpna a sem pan i Pasian hi. Amen. Mihingte lam pana hih thei nawn kei inteh a cih hun ciang Pasian a semkhia pan ahih manin ah, mihingte lam i muan le suan maw taw, ei i lam pana ci mai ni maw. I bei dong ciang, letmiau ciang ci dia maw, i upmawh nawn loh tak ciang a Pasian a semkhia pan hi. Amen. Tua ei muan laitak, ei bang khat laitak in hong sem pah le pen Pasian kiphawk kha lo ding ahih manin ah, Pasian in amah phawk dih dih ahih manin ah, i hih theih nawn loh tak ciang a Pasian in vaihawm pan ding hi cih maw taw. Tua ken hong la pak ngei tua. Ina Topan mailamah pha zo semsem Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. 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 Ina tu ina maw taw, tu ina, Sia Suan om lai pak hia le. U suak kik hia le Sia Suan pen. Om nawn lo hi lo hia. Deng lut vat via. Ai vela Pa Mung, Pa Mung in maw. Ia, dia nop tuamtuam om le Pa Mung amah Kawlgam pan in ah lai ding khawngte hong bei kha vat le Pa Mung amah tom cing khat maw, dia nop tuamtuam om le Pa Mung a sam phot ni. Lungdam ei le. Tuni in ah Pa Kap thungetna tungtawn a ka i zak thumanpha tampi takte tha ngah mahmah. I theih phak loh kum 625 sunga thupiang khempeuh mai-a muh sitset bang dan dinga hong ngen ciangin ah tuni ei khangthakte adingin ah thumanpha tampi tak hong muam ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Tuni in ah kum 625 sunga Pu Suante beh sunga tua tangthu khempeuh, kalzang khatna thute khempeuh, i zakte khempeuh pen thumanpha mahmah ei khangthakte in ah i tepteh dingin ah thupi sa ing. Kei zong behvai a uk mahmah ka hih mah bangin kum 20 phial bang tu in ah beh uk ka thah ka sepna hi in ah behvai tawh kisai pen a ngah mahmah in ko i makaih sungin ah nih vei bang beh pawipi pen ka na bawl zo uh hi. I naupan mahmah hangin ah no zong naupang kici kei un la, khangthakte in ah thasan in tuni in ah hong kingen thu tampi tak i zak mah bangin khangthakte in ah no a ngamla om tate ci mai ni, sanggamte tate in ah hong hanciam un. Ko Pilota khua pen tu in ah vut le vai a suak mang dide hi. Pai leng lawmte in ah Pilota dailen buk tam tak ei ci. Dailen buk bek kang lo, tua khempeuh a kang mang sitset. Ahih ciangin dailen buk teng bek kimu. Tua ciangin Pilota pen et ding pen bangmah om nawn lo. Singkung lopate khempeuh vut le vai suak, san zihziah, keu zihziah ta hi. Tua hi kei leh Pilota pan ah tha kisan in hi leh zong i beh pawi pen picing mahmah ding a ka lamet uh hi. Ahi hangin ah nei lo pipi mah tha kisan in kei bang bangmah nei nawn lo hi ta se mah leng i beh a ding a pen teng khat bang pia ci mai ni. Tua pen neih man hi lo in ah phal man, kipiak nop man a kipia ngaingai ahih manin tuni in ah i beh pawi pen thupi sa giat ka hih manin ah tate naute in ah maban hong zom un la, a gamla tuipi ngal khat, ngam thumna, ngam nihna ama kipan, a tuamtuam Australia a kipan, Singapore ah zong manhuaite khawng zong om ding ahih manin tua manhuaite khawng zong na contact un la, do khai tanu maw, au tawh. Tua ahih manin ah tuate khawng zong na contact le uh cin tha ngah mahmah ding ahi ve. Do khai tanu, manhuai ta nei nu maw. Tuate khawng na contact le uh cin amah zong Zomi kipawlna a makaipi khat a ding zel in ah. Tua ahih manin ah sum le pai pen ko a tam penna mun a om, inn zaval bang a ki-omna Pilota khua bang vut le vai a suah ciangin kitai keng mang, pawlkhatte Singngial om lai, Zozang om lai, tua ciang Tuivial khawng a om ci bang, pawlkhatte Tonsim lam tung, pawlkhatte Zangkung a tung tawh, Kawlpi panin ah Kumai dong a vekpi a Pilota inn tul bang kithehthang mang ka hih manin ah ko lam panin ah i beh pawi bawl nading a ka thasanna ding khempeuh, ngaihsutna khempeuh bei cip mang ta. Vut le vai khua le tui a suah ciangin Budiman le Pilota bang bek lawng a kineipi pianpian ahih manin ah tuni in hih i Kalzang tangthu Pa Kap in ngen mah bangin ah kum 625 tangthu i theih khak banah tua pawi a bawl thei ding a i nuntaknate Topa'n hawlsak ahih manin ah i omna ciatciat panin ah thasan tek ding hi hang. A gamla a nai a omte khempeuh thasan tek ding hi hang. Tua ahih manin ah a gamla a om den bang Dosan bang ka muh ciang tha ngah mahmah hi. Dosan kici pen pangin Dong Khan Ngin tanu neu pen. Kengno nau maw, Kengno ci leng mi thei pen di. Hi na, tha ngah mahmah ing. Tua bangin ah i beh vai ah thasan in la nangawn hong sak ciangin ah hih picing khat suak mawk ahih ciangin ah ka lungdam mahmah. Ama tungtawn pan zong beh pawi a ding kei bang bel lamen mahmah kei ing, tha ngah peuhmah ing. Tua ahih manin ah hih banga makai Pau Tawng a kipan, khua khempeuh, Pa Kapte a kipan, na khempeuh na vaihawm uh ciangin kei zong tu in ah hih Tahan phawk dungsuk ah Pilota pan a ding a kusale na kah a zel in ah Chinli taih a kici panginte in ah tua san a zong Pa Kapte mah tawh meeting na tu thei ngeingai zel ka hih manin ah ka nuntakna sungah kum 625 Jubilee tangthu pen bangci dia a sim kha ding le tua pawi a za thei dinga ka nuntakna Topan hawisak mahmah hi. Ka lungdam mahmah hi. Note zong tua keimah banga hih kum 625 sung tangthute Jubilee a zang khawm thei dingin ah i nuntakna hawi khawmsak thei den a nungta Pasian ah minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah hi. Amen. Lungdam hang ei, kina Pa Mung in mataw thuman kha tampi gen khei na a za online pan i zong na Zoom sung pan i zong online pan mataw a za ngaite na i beh vai pen ma pang khawm ni cih maw tua thubulpui pa ei. Na a za khempeuh ina pia khiat ciat ni cih hi pah lelei maw. Na tua ciang tun a zom ah Sia Suan om kik pak ina Sia Suan amah ding kimeisiat nai lo mate, i nang kimeisiat kawm hen lang gen nop tuamtuam mataw amah tung pan a sam i pah ni. No, lungdam ei, kei vaihau lua, ang lut zel, zum lut zel, tun zong mawtaw hawl zum khat pai dih in maw. Ang thei siam vo, a lu, a lem hun a kong lut zel hi na, ko lam, ka omna Nashville, USA, Tennessee State hi na, USA hi na. Ko lam zingsang vaihau kai ciang a, tun zong mawtaw hawl kong lut vat zel hi na, thei siam vo. Kei bel ka min Cin Za Suan hi na, ka khua a mawtaw hawl kawm kai teng dawk zak zel in ka khua bel Tuimang maw. In USA bel ka tun 2000 kum hi na, ka innkuanpihte 2005 a ang tung ina. Ka sepna bel UPC hi in, Nashville ah pastor. Kawlgam pek pan a semsa hi in maw. Cih tua hi na. Ko Tuimang ah Suante beh inn tam lolo khat na om ung in. Cih le hih lai ah Nashville ah zong Suante beh inn zong kipawlna khat na nei ung in, a yang Khupmu le Henkai zong na gawm photphot ung cih tua teng hi in na, zum khat pai kai ciang a tun mawtaw tawh pai hi leuleu hi in maw. Tua teng kigen pak ing den teh zum ka tun teh ka awp kul zel mai din cin nung thei siam vo le. Nung mahmah zah Doctor Hau Cin zong hawh to in na kimu zel ung ei ci. Ina ko kiangah bel Tuimang pan Suante te ahi zongin ah, tua Ngalbual pan ahi zongin om ung ei cih tua teng le nung mahmah in ah Tedim leilung pan a Pa Pau Lang Sian Pau in lu seven maw. Amah Sezang pan hi amah bel. Cih tua teng gen samsam pak ing ei, lungdam ei, hun nong piak uh maw. Ci ni le a ban dan ngai zel ning ei. Bang bawng nei a, Sia Cin? A bawng ina. Bang e? Sia Suan. Bang bawng, a bawng in bang bawng nei a? Sia Suan. A bawng ina. Luah lang maw, Sia Yong. Suan man maw, Suan a bawng ina. Aw, kiza lo maw? Aw, kiza. Aw, kimi khai tam maw. Ya hai ui tai leuleu ina maw. Aw, no a teng ngai ngai phot ning ei, thei siam vo. Lai om lo ai tam maw, lai hat lo ai tam maw. Ai ui tai leuleu ngin maw. Ai vele lungdam hang ei, ina, ong na ngai kawmkawm la, ina, zan ni, zan hal teng zong, USA khawng pan maw tawh lai ong kikhak zel ina, koi ci dan hiam ci khawng bel lai ong kitawk dong zel maw. Ina Tonzang lam pan zong beh kipawlna zong om kawikawi, USA khawng zong maw tawh om kawikawi ina. Ina nakpi takin lungdam hang ei, ina nong kihel thei maw tawh. Kei lungdam ing e. Pu Hau Za Cin, ung lut nai lo dan uh maw taw. Ko lam, zingsang lam bel kibuai pian tet maw. Lut nai lo i tam maw thei lo. Ai ve, San Cing gen nop a nei dia. Kam khat tek gen nop, tuni a Zoom a tute maw taw kam khat tek dia bel kimeiset nai na kam khat tek gen dih vo le. I beh vai thupi sa maw thupi lo cih khawng ahi zong maw te. Ahi zong kam khat kam nih teng gen tek vo le. Den ka lasak ma bel tawm hong gen nana khin vengin maw, ina thupi mahmah ei, bangbang ahi zong maw, behvai zong thupi, Pasian thu tawh kisai lo cih hi tuan peuhmah lo maw, ina thupi sa ing tua ciang, kei bang ka tel loh tampi tuni a tel kha maw, tua ciang ina hih banga Jubilee bawl thei ding cih pen a lungdam huai mahmah hi na, i vekpi in zong pek khat pek nih cih dan mah in hanciam ni. Ei i pah khak le a hampha hi hang maw. Ina a kuamah peuh zong mate i hanciam ciat ni cih tua hong zawn ni na, hih banga nong phawk khak uh, itna nong lak uh angtang mahmah ing, lungdam ing cih a kuamah peuh tungah hong gen hi ngei maw. Lungdam. Cing Sian e le, gen diau le, na lasak khawng tha na ngai a. Om mai a. Tua ciangin ah, David Lianpi maw. Tua takin ah Lai Siangtho sang ka lai maw taw, India lamah om i sanggampa zong amah tom cing khat maw taw, i zong na gen nop bangbang i zong na amah pia leuleu ni ei. A tu tam peuhmah in ah video on lo tam zaw hi ei, Sia Pau. Na video hong hong tek vo le. David Lianpi om na le, David Lianpi. India lam pen. A su lo San Cing khat vei la sa sak kik dia. Zak nop. A om lai mai a le. Om mai ei. Hong pau dih ve le. Tuni ka lasak ka tuak hi a cih khawng ahi zong e. A su lo dong va ko. Sian Cing hi lo ia na ci Sia Pau dena. Om nawn lo ia le. Om mai ei wa. Amah video on penpen om nawn lo ia ci. Oh, Pu Khual in mu ei. Kam khat kam nih gen dih ve le. Singapore lam pan hi dih ven maw? Kawlgam le USA le Malaysia bek paupau mawk in Singapore lam khat vei pausak phot ni ei. Tua ka cih pen USA pen hi vo, a su lo Sian Cing cih pen hi vo. Oh. Ei, mai ve mete Sian Cing pen. A sempi dia. Ai le, Pu Kap mate ding a, ya Sia Suan in zong mataw. Ina Pu Kap i gen zong ding zaman kha lo din tua ta Pu Kap zong om lai ina, Sia Suan zong om lai in maw. Pu Kap in tawm cik khat ung gen beh lai le cin maw. I beh vai tawm cik khat tua i beh pawi vai ding teng hi ta beh tangpui nawn lo phot in maw. I beh pawi vai ding dan pian. Na lunggulh dan khawi zong ina, ya, USA lamte i hong zak pak din maw tawm khat. Hong na gen lai pak le ve le. Na mai ing ho Pu Kap. Kinga tai. Hello. Hey. Sia Suan aw. Hey. Nang Tuimang i ve cin maw? Hey, hi ngei. Pu Lam Vial tu nai na. Hey, hi ngei. Lam Vial nau Lutson i tu hi ngei kei. Oh. Tua hi na, tun tua dena ka gen, i suante, Kalzang suante min a kilawh zawh kum 625 a cinna Jubilee, Kawlgam bup kigawm a, a bawl nuam hi na, dena Sia Pau Tawng cih dan ma, ya Pa Mungte cih dan ma zong, i beh khuapi teng kang mang ngawp, i beh opna teng tai mang ngawp, ahih cianga sum kidong thei nawn loin, gamdang a no om teng bangin ah nong hanciam ding uh cih thu, a dika no tungah hun a hong kingen nuam hi ei. Tua in ah beh group, a group group in ah na omna kawikawi uh ah, ya PK Tuangte khong tawh no group khat maw? Ko om khawm ung ei. Om khawm maw? Aw, PK Tuangte zong, na upin la. Aman kei zong sum teng ning kha ngei in ah, aman ka leisa thei mahmah in ci. In ah, i beh pawi ding pen gambup level ahih ciangin ah nung a ka kikup dan uh bang hi leh, estimate hong suai nungin a kong cia sei ding dan, a level, a phin ai khat tua hong tenpia kik ning in ah, Zoom ah i tut kik ciang ahih kei leh lai a zong hong khah ning in ah, cinopna, teng 100 kim bang bel um maw, kei ve a bei ding a maw. A gamdang panin ah, kamciam pen, ya, Sia Pau Tawng in ah teng ning pia khin, Damnu in ah teng khat hong pia khin, tua ciang Aizawl pan Dindinte a cih, nungak khat in ah teng nih le a lang hong pia khin in ah, tua khit ciang, Malaysia panin ah ka u tapa Dimung in ah, Malay sum 1000 cinang pia ven. Bang bai zong in ah, a group, na group sung uh ah 100, 200 ci bang, a tawm pen 50 tek bang in ah Jubilee thupha dawhna ci-in ah na si zong pha mahmah un la. In kha 10 kha ni 11 ni ding hi in ah tua, Khalik ni tawh kituak ahih ciangin tua ni ding pen kha gawh kha bei ma in ah a sum teng hong khak thei le uh cin ngah zahzah. Tuate val, a val leh zong Pasian thupha tawh i siman keng khat pen tua Jubilee pawi tawh kituak a beh pawipi pen, gambup committee, standing committee kiphoihsi kik ding tun committee ah kei 2000 kum a committee a ding pen kei bek hi ta in ah, ya i pa Lian Tun Ngaih Lian Tedim a do ka thai amah la, HP ta in ah, pakam tam la tun, tun na tunga tu cip hi in ah, kei bek ding lai ka hih ciang ka dam lai in ah committee kiphuai zo hen la, tua committee in ah sub committee phuai in ah, tua sub committee te in ah i khang hong zom to in, khang kanna hong zom to in laibu bawl kik leng cih lunggulhna pi nei ka hih man a, kei makaih zawh lai ka dam lai cih khat tawh ka lunggulh mana tua teng a vaihawm hi hang in ah hong hanciam mahmah un cih lunggulhna lianpi tawh hong thum ing ei. Thupi luai, tena ka tel lo, a mun koi lai a e? A mun ding pen Tahan ah tua 2000 kum a i committee ukkatha pipa Pa Kam En Kam pen kum 90 val ta in ah, 94, 95 khawng i tavak in ama inn zong a huang daipi khat pi 100 le pi 20 val bang a sau in ah, a inntual zong zai peuhmah in ah, ama dam lai in ah, ama pahtawina in ah, amau in ah bawl leng ka ci in ah, Tahan teng ah ci pha leng a ti sin bel, Tahan le Munlai gigi pan pai phei leng in ah, a pama lam lina teng khawng hi. Tukum di maw? Bang e? Tukum a bawl sawm maw, tua pen? Tukum kha 10 kha sunga, kha 10 kha ni 11 ni tawh kituak e ve, Kawlte i mi thawn buai tawh, ei en zong Kawlgam ah bel zum khak ni kici in ah, i Khuado pawi zong tua ni ta kibawl ahih ciang maw? Tua ciang la, tua ni pen Kawlte pawi ni ciang a, sitsina zong, thukanna zong om lo ding in ah, lawlaw tak kibawl thei ding cih ngaihsutna kawm zong hi. Aw, nuam lua hang ei. Kei ka nasep bel Pasian thu hi na hiang. Ka omna beh a kan khat le beh vai a kigen le a lawp mahmah. Hi na, tua hi zong ken a thu a la za cian lo ka hih ciang a maw. Ya ko kiang a khawm tuang a ci nong khak a. Tua pan a hong lut hi na. Ko kiang a om zaw deuh teng bel fundraising na kai khawm ning in, ngah zahzah khat khak leng hi lo diam maw? Ya, San Cing in zong tua PK Tuangte tua hong ki group khat na uh ciangin ah tua no group sungah tua danin ah hong kidong mai un la maw? In sum khak nading pen, Kawlgam sum khak nading pen kei min mah tawh, ka min Langgo Kap hi in ah, ka matpongten pen Zangkong matpongten hi in ah, Seni min sawng mah ka ta nai hi in ah, a thu in bel a lai mal in ah, 12 stroke, mah ci ciang MAH ga ngei hi in ah, GAH, tuate ta pen TAH hi in ah, mah ga ta nai pen kuan sungah N hi in ah, 012402 hi in ah, tua ka phone number pen 0940053659. Ka phone number maw? Aw. Tua tawh hong khak thei leu cin, bang khat Western Union ah kithoh thei ding e. Aw. Agent te hi leh tamzaw a, Western tawh tamzaw a. Amau love gift zong pia uh, Western ten. Dollar tawh i ciang a love gift hong pia uh. 10,000, 20,000 cik hong letsong pia to lai uh. Tua ciang Hau Mung e le San Cing nang na theina Hau Mung te no phoi khat maw? Mun khat am khawm ung ei, nung zong beh pawi. Beh pawi. Hau Mung in ah 1,000 tawan hong la ning ei ci kei ven. Dollar 1,000. San Cing te koi lai am na, koi state a? Indianapolis, Indiana. A lai ei Nashville, kei Indianapolis. Pai nawh peuhmah ngei. Tel lo hiang ei. Nawk nawk ngei. Hanciam mahmah un, ka cih mah banga 200, 100 nong piak uh pen a kigawm le na lianpi, na lianpi a kisem zo ding in maw? Mai. Mary le nate zong na zasak ni ngei. Ale, hi no. Hi lai a teng bel tavuan na la leng hi lo dia. Beh khat lai lai hangin unau khat hi a ngei ei ni maw. Sia Suan. Hi, ta. Palian, tun Ngaih Lian bel ken palian ka cih hi ei. Ken u lian ci. Hi te le ko ka pate khang hin maw. I pu Lam Vial a u pen in, tua khit teh ko pu Lut Son in, tua khit ciangin a naupangte pen Thuk Son le Hen Neng pen Tuilang a om in, tuate i pu nau laizom teng hi ei. Aw. Tuilang a i pute, a nau tum teng el Thuk Son le Hen Neng, i Suan le Khalte Tuilang a om ei. Aw, Tuilang behte zong ya Pathian te tholsa om mai ve, nungang hawh zong. Na van kawikawi mai vo. No ung dok suah teng bek tawh kivaikhak thei i ciam maw. Tam tawm bel thei khang in a hanciam ning kei zong hanciam pawl hi in maw. Ye no. Lungdam mahmah ei tua. Kuan zong khak nung in a maw. Tua khat. Ye khawm li. Tua ya ci phot ya, Sia Pau. Lungdam ei, i zak. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Ina Sia Suan ci dih leng, USA lamte hi lai. Ko khate i gamdang a te bang bel i ngetna lai ci dan maw taw. Lai khong pai le meeting dan khong nuam deuh ci khong om thei in lai khong, khiat kul tam ai kei le khiat kul lo a ei beh bek mah hi lel pai ciang a kul tam, kul kei tam ci khat tua khat i ngen te na ina USA a kip i Suante beh maw taw. Khaw kipawlna nih le thum om tuak ina. I lai khiat a kul tam, khiat a kul le bel lai a tin maw taw. Lai kikhak ci dan. A kul kei le zong, kamin kigen le zong thei le tam ci khat maw taw. Lai hong khak pong ve ken bel ka kamna khat in maw. Lai khak in la kei gen bek ahi lo a maw. Tua khat in. Pai ba hi lel zong in maw. Nang a na Facebook pen, na Facebook pen bang i pak a le? Kei a Cin Suan. Tua i beh group, Messenger group tua, leitung bup Suante beh group sungah na om nai na le? Om lo. Aw. Muk lo e ken. Kei tua la om lo ci cia. Aw. Ina, i koi ci kit bang khat thei tam maw taw, kipawlna min teng maw taw, kipawl amah i tua veng min, Suante beh ci dan om ci lo maw taw. Kipawlna min teng ong thei le ci tua lai dal khat tek, leitung bup Suante beh min le, Kawlgam pan maw. Ya, committee, president le secretary te theihpihna maw taw tua ngen mah taw lai. Aw, ong kikhel le. Ei gamdang te a lai mah sim leng i nuam deuh le kilawm sa in kei muhna maw. Ina, zong ngan na nget dan nuam deuh. Doctor Hau Cin tungtawn in khak leu cin zong amah ang lut le maw. Aw, amah Hau Cin pan maw. Friend khin i ngei, Doctor Hau Cin tawh. Amah kama kigen le lai a kikhak lai ballpen tawh maw taw ai dong at ngiat in tua man zai din kikhak ai kei le i, computer ngiat khong tawh khen leng pen, koi ci dan a khat lai khat om le maw taw, tawm khat kikupna zong meeting sapna hong nuam e, lai khat papu maw. Khat hong ngial leng zong hon khat ngaihsun nge hun lapin maw. Aw. October le bel hun nai tai ve maw. Hun nai tai. September kha bei ma limlim in a hong khak thei mai leu cin. Tama, cimang kha koi mu khat, planning khat i soi kul ding a ciam maw. Hi mai. Ka theih kei leu ya San Cing kiangah a kipawlna tun tua, tun a man tun nam nih bang thei pah ci leng maw. Bang zau men cing sim kan hen la tua. A thulu amah lai khat koi kikhak cianga, gentehna pawlpi bang hi leh UPC pawlpi tua veng ci a thulu om e maw. A thulu mah tua na kikhak leng i thu bun e. Gamdangah tua i tak cianga. Kete no bang hi leh no i thulu khat om di ven maw, tua thulute lai kikha lo, tua thulute mah tawh hi leh kingaisang tek e maw, kuamah peuh. Tua dan khat in ah Pa Kapte tawh kiho in ah lai kigelh mengmeng lo hi kha inteh. Ci khat ngaihsun mai ing ei. Ai ei, a thu a khauh a khauh kei zong na i unau itnak le a kihuh di hi lel e. Tua hi ei, zang lo. Ena tengza bel tulai i neih loh hang hanciam leng nidang bang nawn lo bang sum khek zong sang mahmah ta hi. Hi na, dollar 100 pen teng nga hi in maw. Ko kiangah zong a tua zah a san zah a tun bawng khat pen teng 20 val i mawk tai ciangah a lian khat maw. Tuate gambup min aih ciangah Tedim lamate cubuh ding transportation ah manlong khat pen teng bangzah hiam khat hi ding, mimal khat a teng khat cih khawng a lau aih ciangah. Tampi i beh pawi a ding sa i lansei cubuh ding a tam bei zu phial ding khat a om ahi ve. Bus khawng tawh kaikhop kul le maw, kam lamate bang. Bus nih hiam thum hiam khat. Lam service di level baih lo di ve. Tedim ah kigawmsak ding. Tedim ah kituahsak ding, Tedim pan a bus tawh la ding cihte pawl dan hi maw. Ngai ve. Pawlkhat bel a sempi lote bel cycle khawng tawh kaisuak nuam lai te pawlkhat maw. Tua motorcycle, cycle kitam zat zaw pian a cycle vive tawh kaisuak nuam lai deuh an khat maw. A tuate zong a sibu mah galan, datsi galan khat pen 40,000 ven. Ve ve maw. 40, 36. Sian Lian. Tua takte, Sian Suan Nong maw. Sian Suan Nong tong ngai ma sia. Galan khat 36 le 40. Tua hi na, tawm no tawh estimate kisuai thei lo mawk tai ve. Tua ciangah hong pai dingte pen. Tua leh, ci ni leng. Hong pai ni uh pen, hong tun ni uh, i dawnna, vai tunna, vok khat bang ngawh kul ding. A zing ciangah tua lengla tengah dinga ci ni na, delegate teng suak deite tua teng meeting, sun pai meeting dingin tua tengah dinga ni khat nek le dawn a tua mang bei ding. Tua ciang a zing cianga pawipi a dinga pen khuasunga mipi teng tawh kigawm dingin bawng nih bang le vok nih bang ahih kei leh phimmiau lo ding. Tua teng peuhmah a cin kul ding. Cih dan. Estimate khat hong suai nung aw. Au hi ven kiza kei se leh. Hi ve aw. Aw, bang khat maw? A kizana tun. Kiza ei. Dena. Kileh leh kai sia kimop kha hi. Ina, tua leh mai-ah tu kha sung khat vei Zoom ah kimu kik lai leng hoih dia, tu kha sung maw mai. Kinawh muh kan bel om kei maw, kinawh muh mah leng, lai, phawk kha lo i beh, i pu, hun khat in hong na za leh, tun tuni a bang pen, Pu Khual i Facebook pana lai kikhai in maw, live kikhai ina, tua pan share leng zong, a za nai lo ten, aw, tu dan i beh vai maw cih khat. Dinga pen Sia Suan in ka gen tel lap kha kei in cin a, nunga pen Kawlzang ah gal hong tun ma pen a kingaihsutna pak a pen a khua khua maw tawh suante beh omna khua tengah beh makaite kiangah lai hawm dingin a inn lusik a lai khia ding cih khat maw a kigel hi in ah, i lamet lopi a gal hong om vat kei cianga galtai tawh inn kihal tawh lai kikhia thei nawn lo suak ve maw Kawlzang ah. A Kawl tawh Kham tawh Zang tawh lai khia ding cih hong thempih nawn lo ciang bangbang lo in ah, a hun la nai tai teh online panin ah lai kha in online panin ah manlang takin mipi ten Topa in ngaihsutna tawh Zoom ah a kin Topa hi Sia Suan. USA lamte pen kal nih bangzah sempi pen no a le tamzaw hi hun lemdan pian. Ko a bel nitak lam tamzaw senpi pian, Nipi ni ei le Sunday morning senpi zaw maw, ka kikhop uh pen nai 2, 12, sun 12 khawng pan kikhawm panin Nipi ni zingsang senpi zaw pian maw. Ai ang kei bel nitak lam senpi zaw pian ngei. Sunday bang hi le tu bang a tamzaw bang hi le pen a kua pan nai tua a hun a cheng tua dan mah hi din Sunday hi le a hoih lian ding dan ei ve maw. He, Sunday hi le zingsang suak lian ven. He, no a Monday suak ve maw. Ma, Sunday nitak. Hello. Ko a ni Sunday nitak tu bang hun mah hi dina a ni pen Sunday ziau le lem ding ai maw. He, US lam te bel Sunday zingsang lam hi le. Mai kal sung khat vei Zoom tu kik le ngai ve mai kal bang ni Sunday ni hi le tua Sunday lo kal kik Sunday le. Hoi dia. Sunday pen nai lo kik ci leng maw kal kik Sunday hi le. Kal kik Sunday le hoi ding ina. Tete, a kal sawn hi le kei. Kal kik Sunday hi en la, a kal sawn hi le kei Baltimore Gospel pai dingin maw. Lem nawn lo dingin. Tua kal kik Sunday hi le Gospel ka pai ciang i behte tawh na na kiho pah le hong hi lo dia. Tua nipi ni hi lo, tua nipi hi lo ina kal kik nipi hi le lem lian ding ve maw. Lem lian ding. Ok, ok. Ai ve, kuan khat na na gel leng maw ta pusa khong na na bawl ina. Nang koi pana kiho thei tam maw tawh Messenger lai. Kei a, ka Facebook na thei nai na. Denin mu wating. Pau Tawng Suan. Oh, tua pan lai hong khak le cin maw tawh ken na dan khat na kiho le maw. Tua dan khat na khat vei gel kik lai ve kua pan ve ka hun uh pong man hi na hiang a ni pen Sunday hi le lem ziau ding dan ai ve le. No a pen nang Asia maw? Kei Malaysia e. Hi mai Malaysia hi mai khat dena na Facebook mu mai ngei. Oh. Kei nong thei limlim na le. Thei kiho cilna dan hi le kilawm ve maw ta. I mai kiho cilna zong hi pa e. Ina. Na khua. Kei ka khua, ka khua bel Pidawta hin maw. Ka kham khua bel Cingpi khua, Keizang pan mah tai pawl hi ung. Oh. Sia Thang Cin Lian te pawl khua na hi meuh maw. Hi mau ngei. Pa, Sia Sang Pai te, Sia Suan Pau te maw. Zi. Zangkong a zi pa, Sia Suan Pau te pawl. Ai vele. Ai vele Messenger pan hello, tung ci le ci ken to pan mu to pa leng mu to. Na kham ni ngei. Nang nong mu hang ken thei lo ding kai ciang a. Ai vele mai kal tua kal hi lo na kal kik Sunday ci khat ina, bang khat ina, maw taw tua khat kipsak ni na. Sia Suan na lungdam kohna maw, hun zawhna lungdam kohna maw taw. Nang nei suak pah le cin hi lo dia. Gen nop dang om lai dia. Ci phot ni, ci phot ni. Mang ni. Ai ve le. Ai ve. Ya suan ina thunget man khit teh maw tua lai khak ni maw tua lai khak ke tua teh kikum nop om le kikum kik ni maw tua teng hi pai le. Ai ve. Lungdam ko nang nei ni ngaw le. Vale. Halleluiah, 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 Topa tuni ina suante beh Topa leitung buak kiho thei dingin hun pha hun lemte nong ngahsak nan lungdam ung. Hih Zoom a bawlte mahmah zong thupha hong piaksak in. Mailamah Topa kihonate, kikaihkhopnate, kizopnate, ki-itnate a khang semsem dingin nangman thupha hong pia in. Tua bek tham loin pawipi mahmah zong nangman gualzawhpih inla kisam sum le pai ahi zongin ah, thu le la gen dingte, zin ding, khual pan hong hawh ding khempeuh, a pai ding khempeuh thupha hong piaksak in. Hih bang hun mah pha zawhna nong ngahsak banah mailamah zong hun pha ka zat theih kimciatna dingin a mun a mual a gam a lei kibang ta kei mah le zong kizop theihna thupha hong pia in ci-in lungdam ko in. Jesu Khrist na min tawh na hehpihna pan thu kong ngen a, vanglian ka Pasian aw. Amen. Amen. Amen.